اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. ثم قال: يا عمارة، يا عمارة. قال: فقلت: رحمك الله، إن عمارة لم يمت. قال: فقد نعاه إلي ربي ونعى إلي نفسي. ثم قال: أنا وأنت في الموتى كأنه قد كان. Kemudian berkata ianya Uwais, "Wahai Umar, wahai Umar." Qala, berkata ianya Haram bin Hayyan, geukheun oleh Haram, "Faqultu, maka aku katakan, rahimakallah, semoga memberi rahmat akan engkau oleh Allah. Inna Umara lam yamut, sesungguhnya Umar itu belum wafat, ianya Umar." Qala, berkata ianya Uwais, "Faqad na'ahu ilayya Rabbi, maka sungguh memanggil akan dianya Umar kepadaku oleh Tuhanku. Wa na'a ila nafsi. Wa na'a ila nafsi, dan memanggil ianya Allah kepada diriku." Summa qala, kemudian berkata ianya Uwais, "Ana wa anta fil mauta, bermula aku dan engkau itu di dalam golongan orang-orang mati. Ka'annahu qad kana, seolah-olahnya mati itu sungguh telah diperdapatkan akan dia yang mati." Summa shalla ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian berselawat ianya Uwais di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Summa da'a bida'watin khafiyatin, kemudian berdoa ianya Uwais dengan doa-doa yang tersembunyi, doa secara sir. Summa qala, kemudian berkata ianya Uwais, "Hazihi wasiyati iyaka, bermula ini itu wasiatku akan engkau, ya Haram bin Hayyan. Kitaballah wa nahjas salihinal mu'minina." Putra lôn wasiet atau teukeudi PA nyang ka geubeuh, pelihara olehmu akan kitab Allah, wa nahjas salihin, dan akan jalan orang-orang yang saleh lagi yang mukmin. Faqad nu'itu ila nafsi wa nafsika. Maka sungguh dipanggilkan aku kepada diriku dan kepada dirimu. Alaika bi zikril mauta, lazim di atas engkau dengan ingat mati. La yufariqu qalbaka tarfata ainin ma baqita. Jangan berpisah ianya ingat mati akan hatimu, tarfata ainin, akan sekucup mata, ma baqita, selama kekallah engkau. Wa anzir qaumaka, dan beri kabar takut olehmu akan kaummu, iza raja'ta ila ahlihim, apabila kembalilah kamu kepada mereka itu. Wansah lil ummati jami'an, dan nasihat olehmu bagi umat hal keadaan sekalian. Wa iyyaka an tufariqal jama'ata qaida shibrin. Dan takut olehmu akan bahwa engkau cerai akan jamaah akan di bawah satu jengkal. Qaida shibrin, akan di bawah satu jengkal. Fatufariqu dinaka, maka engkau pisah, engkau cerai akan agama engkau. Wa anta la ta'lamu, padahal bermula engkau itu tidak kamu ketahui. Fatadkhulun nara yaumal qiyamah, maka engkau masuk akan neraka pada hari kiamat. Ud'u li wa li nafsika, berdoa olehmu bagiku dan bagi dirimu. Summa qala, kemudian berkata ianya Uwais, Allahumma inna hadza yaz'amu annahu yuhibbuni fika. Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya orang ini itu mendakwa ia akan bahwa sungguhnya orang ini itu mencintai ia akan aku, fika, pada agama engkau. Wa zarani min ajlika, dan menziarahi ianya si ini akan daku dari karena engkau. Fa'arrifni wajhahu fil jannah, maka perkenalkan olehmu akan daku akan wajahnya si ini di dalam surga. Wa adkhilhu alayya fi darika daris salam. Dan masukkan olehmu akan dianya si ini, alayya, di atasku, di dalam negerimu, yaitu negeri sejahtera. Maksud jih, neupeutamong ureuëng nyoe dalam syurga, neubebankan, neupeutanggong di ateueh lôn. Neupeutamong ureuëng nyoe, neupeutanggong di ateueh lôn, ho tamong di dalam negeri droeneuh, negeri yang salam, yaitu syurga. Wahfazhu ma dama fid dunya, dan pelihara olehmu akan dianya orang ini selama kekal ia di dalam dunia, haitsuma kana, di mana saja ada ianya orang ini. Wa dumma alaihi di'atahu, dan himpunkan olehmu di atasnya orang ini akan harta bendanya orang ini. Wardihi minad dunya bil yasir, dan ridakan olehmu akan dianya orang ini daripada dunia dengan yang sedikit. Wa ma a'taitahu minad dunya fayassirhu lahu taisiran. Dan bermula barang yang engkau berikan akan dianya orang ini daripada dunia, fayassirhu, maka mudahkan olehmu akan dianya barang baginya orang ini taisiran, akan sebagai kemudahan. Waj'alhu lima a'taitahu min na'maika minasy-syakirin, dan jadikan olehmu akan orang ini bagi barang yang telah engkau beri akan mereka itu, yaitu daripada nikmat-nikmat-Mu, minasy-syakirin, sebahagian daripada orang-orang yang bersyukur. Wajzihi anni khairal jaza, dan balaskan olehmu akan dianya orang ini daripadaku akan sebaik-baik balasan. Summa qala, kemudian berkata ianya Uwais, "Astaudi'ukallaha ya Haram, ya Haram ibna Hayya. Aku titipkan akan engkau akan Allah, wahai Haram bin Hayya. Wassalam alaika, dan bermula sejahtera di atas engkau, dan rahmat Allah, dan berkatnya Allah. La araka ba'dal yaumi. Tidak aku lihat akan engkau sesudah hari ini. Memberi rahmat akan engkau oleh Allah." Jadi, bak akhir neupeugah, ya, droeneuh lôn titipkan bak Allah Subhanahu wa Taala, wahai Haram bin Hayyan. Ya, wassalamu alaika warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lheueh uroe nyoe bék lé lôn kalon droe, bék lé meurumpok tanyoe dua. Ya, lam araka ba'dal yaum. Ya, bék lheueh uroe nyoe, ya, bék lé lôn kalon droe. Makna jih bék lé meurumpok tanyoe dua teuh. Semoga memberi rahmat akan engkau oleh Allah. Ya, tatlubuni, yang engkau tuntut akan daku. Jadi lheueh uroe nyoe bék lé nak mita-mita lôn, bék lé lôn kalon droe. Fa inni akrahu syahrata, karena sesungguhnya aku itu aku benci akan kemasyhuran. Wal wahdatu ahabbu ilayya, dan bermula kesendirian itu lebih cinta kepadaku. Inni kasirul hammi, sesungguhnya aku itu yang banyak gundah. Syadidul ghammi, lagi yang berat kesusahan. Ma'a haula'in nas, beserta mereka itu manusia, ma dumtu hayyan, selama kekallah aku itu yang udeb. Lôn hana galak kepada kemasyhuran. Oleh nyan, lôn dalam keadaan sendirian nyan leubeh galak lôn. Lôn nyoe ureuëng nyang le susah, le gundah, le sukacita bila bersama-sama dengan manusia selama lôn dalam keadaan udeb. Jadi, ketika nyang berada lam kawan ramé, nyan akan peukheun berduka, susah. Maka Uwais nyan yang dikenal dengan khumul, menyembunyikan diri, menanam diri, makna jih, ya, hana galak kepada kemasyhuran. Na ulama yang mengatakan, hayanya, hebatnya Uwais Al-Qarni dalam udeb neusom lé Allah, lheueh maté pun neusom. Hana ureuëng nyang geutupat kuburan nyan. Ya, na ureuëng nyang geujak ziarah, kemudian lheueh peukheun watée kon geuziarah, watée lheueh meuninggai Uwais, lheueh geukeubumikan, kemudian geugleueng tanda. Ya. Tagleueng tanda inoe pajan-pajan teuk jeuet tajak ziarah. Até jak ziarah dudoe hana geutupat lé. Ya, nah. Makanya itu dia ungkapan Uwais Al-Qarani dalam udeb geuhnyan khumul, geusom droe geuh daripada ureuëng ramé, daripada kemasyhuran, lheueh maté juga neusom lé Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga kuburan geuhnyan nyang ziarah lé ureuëng hana geutupat lé. Nyang makna akrahu syahrah, hana galak kata. Fala tas'al anni wala tatlubni, maka jangan engkau tanyakan daripadaku, dan jangan engkau cari akan daku. Ya, nyoe bék na tanyong-tanyong lôn lé, dan bék neujak mita-mita lôn lé. Wa'lam annaka minni ala balin, dan ketahui olehmu bahwa sungguh engkau daripadaku itu di atas satu keadaan. Ya, atau di atas satu hati. Beuneupeue lé droeneuh, ya, walaupun geutanyoe hana meurumpok, ya, lôn ngon droeneuh saboh até. Wa in lam araka, sekalipun tidak aku lihat akan engkau. Walam tarani, dan tidak engkau lihat akan aku. Walaupun droeneuh hana neukalon lôn, lôn hana lôn kalon droeneuh, tapi até geutanyoe saboh. Meuikat até. Fazkurni, maka ingat olehmu akan daku. Wad'u li, dan berdoa olehmu bagiku. Nyan keuh Uwais bak Haram. Fa inni sa'azkuruka, maka sesungguhnya aku itu selagi aku ingat akan engkau. Wa ad'u, dan aku berdoa bagi engkau, insya Allah Ta'ala. Intaliq anta hahuna hatta antaliqa ana hahuna. Berjalan olehmu hahuna akan jalan ini, sehingga aku berjalan oleh aku akan jalan ini. Ya, nyoe ka trok watée berpisah. Droeneuh jak jalan nyoe, ya, beurangkat ju lé droe jalan nyoe, eunteuk ilôn lôn beurangkat bak jalan nyoe. Hana meusapat, ya, bak jak nyan. Faharastu an amsyiya ma'ahu sa'atan fa'aba alayya. Maka sangat loba, maka lobalah aku akan bahwa aku berjalan besertanya Uwais sa'atan akan satu saat, fa'aba, maka enggan ianya Uwais. Haram bin Hayyan nyan hawa that, ya, untuk, ya, jalan bareng dengan Uwais. Meusiat mantong. Tapi, han tem. Ya, lheueh habéh peugah haba bunoe, lheueh habéh doa peunutôp nyan, ya, beurangkat droe keunoe rot. Ya, mangat lôn jak lôn keunoe rot. Hawa Haram bin Hayyan nyan, ya, jak bersama that bareng, han tem. Fa'aba alayya, maka enggan dia di atasku. Wa faraqtuhu, dan aku berpisah akan dianya Uwais. Fabaka, maka menangis ianya Uwais. Wa abkani, dan membuat menangis ianya Uwais akan aku. Ya, ka keuh meukelik na. Ya, meukelik-kelik, beurangkat laju. Wa ja'altu anzuru fi qafahu, dan jadilah aku itu aku lihat fi qafahu, pada kuduknya Uwais, hatta dakhala ba'das sukaki, sehingga masuk ianya Uwais akan sebahagian jalan-jalan. Ya, dia keudong ngieng sagai bahu meulikot na. Ya, sampai Uwais nyan pun kheun geutamong jalan laén. Summa sa'altu anhu ba'da dzalik. Kemudian aku tanyakan daripadanya Uwais sesudah demikian. Fama wajadtu ahadan yukhbiruni anhu bisyai'in rahimahullah wa ghafaralah. Maka tidak aku perdapatkan akan seseorang yang mengkhabarkan ia seseorang akan daku daripadanya Uwais dengan sesuatu. Semoga memberi rahmat akannya Uwais oleh Allah dan mengampuni ianya Uwais baginya Allah. Ya, jadi lheueh nyan geuba. Ya, geutanyong-tanyong, geutanyong keunoe, geutanyong keudeh. Hana meusidroe ureuëng nyang na beurita teuntang Uwais. Hana ceurita sapeue ju lé. Ya, hana meungerti ju ureuëng teuntang Uwais. Pat nyang geutanyong, ya, hana jiteupeue. Fahakadza kanat, ya, rahimallah wa ghafara lahu, nyan doa Haram bin Hayyan. Fakadza kanat siratu abna'il akhirah al-mu'ridina 'anid dunya. Maka seperti inilah, ya, diperdapatkan akan sirah, akan biografi anak-anak akhirat yang berpaling oleh mereka itu daripada dunia. Nyang keumudian-keumudian nyan, ya geukheun deungon abnaul akhirah. Wa qad arafta mimma sabaqa, dan sungguh telah engkau kenal daripada barang telah terdahulu ya barang. Fi bayanid dunya, pada pat kamu ketahui atau pat terdahulu pada penjelasan dunia, dan daripada sirah para nabi-nabi dan para aulia, akan peue engkau kenal anna haddad dunya kullu ma adallathu al-khadra'u wa aqallathul ghabra'u. Akan bahwa sungguh definisi dunia itu tiap-tiap barang yang dinaungi akan dianya barang oleh yang hijau. Wa aqallathul ghabra, dan yang dibawa akannya barang oleh debu. Hijau dalam kurung langit. Debu dalam kurung bumi. Sedang khadrah, ya, hijau ini langit. Jadi dari penjelasan ilikot, dari sirah na anbiya dan sirah para aulia, tateupeue lah lé geutanyoe. Dunia itu adalah sesuatu yang berada di bawah langit dan di atas bumi. Barang nyang na di ateueh langét, peue kheun di ateueh bumoe dan di bawah langét. Illa ma kana lillah azza wa jalla min dzalika. Kecuali nyang keu donya barang-barang yang adanya barang itu karena Allah azza wa jalla daripada demikian ma adhallathul khadra wa qallathul ghabra. Nyang keu donya yaitu sesuatu yang diambil karena Allah. Wa diddud dunyal akhirah, dan bermula lawan dunia itu akhirat. Wa huwa kullu ma urida bihillahu ta'ala mimma yu'khadhu biqadri darurati minad dunya li ajli quwwati ta'atillah. Wa dzalika laisa minad dunya. Dan bermula lawannya dunia itu akhirat. Dan bermula dianya lawan. Nyan bèk teupeue bak akhirat, atau bak akhirat bijéh. Bi tak ni. Majadi. Bak lawan bijéh. Dan bermula dianya lawan dunia, itu tiap-tiap barang yang dimaksudkan dengan barang akan Allah Ta'ala daripada barang, yaitu daripada barang yang diambilkan akannya barang dengan kadar darurah daripada dunia, karena kekuatan taat terhadap Allah. Dan bermula yang demikian, itu bukan ia daripada dunia. Jadi segala sesuatu yang tamaksudkan Allah dengan kadar darurah yang geutanyoe ambil daripada dunia, nyan kon dunia. Nyan kon dengan akhirat. Ya. Segala sesuatu yang tamaksudkan Allah daripada dunia yang geutanyoe ambil dengan kadar darurah untuk menguatkan geutanyoe taat terhadap Allah. Nyan dunia nyan hana geukheun dengan dunia, tapi geukheun nyan akhirat. Wa yatabayyanu hadza bimisalin, dan jelaslah ini dengan satu contoh. Wa huwa annal hajja idza halafa bi annahu fi tariqil hajji la yashtaghilu bi ghairil hajj, bal yatajarradu lahu. Dan bermula dia contoh itu bahwa sungguh orang yang melakukan haji, apabila bersumpah ia dengan bahwa sungguhnya haji di dalam jalan itu tidak berbimbang ia dengan selain perbuatan haji. Bal yatajarradu lahu, akan tetapi semata-mata ianya Teungku Haji, baginya haji. Ha. Atau mengkhususkan. Tajarrud mengkhususkan ianya Teungku Haji, baginya haji. Nak beda. Ha, boh teungku tu boh. Summa sytaghala. Kemudian berbimbang ianya Teungku Haji dengan memelihara bekalan, wa alfil jamal, dan dengan umpan unta, wa khardir rawiyah, dan menjahit, ya, bejana air. Rawiyah, kulit empat boh ie, kan? Ya. Wa kullu ma la budda lil haji minhu. Dan wa kulli ma, dan berbimbang ia dengan tiap-tiap barang yang tidak boleh tidak bagi haji, perbuatan haji daripadanya barang. Lam yahnas fi yaminihi, niscaya tidak kena ianya Teungku Haji pada sumpahnya Teungku Haji. Walam yakun masyghulan bighairil haj, Dan tidak ada ianya Teungku Haji itu yang disibukkan dengan selain perbuatan haji. Jadi mangat jeulaih ubah nyang donya nyan meunoe neupeurale. Ngon contoh saboh. Ureuëng jak u haji. Nah, sidroe ureuëng geujak u haji. Geumeusumpah, "Demi Allah, selama lôn dalam perjalanan haji, han lôn peusibok droe lôn deungon seulaén perbuatan haji." Nyan geumeusumpah. Ya? Ya. Demi Allah, ya, selama dalam perjalanan peubuet haji, han lôn peusibok droe lôn deungon seulaén haji. Ya, kan tetapi, ya, lôn khususkan diri lôn nyoe untuk perbuatan haji. Nyan ban geumeusumpah. Dudoe trok lam jalan, bak teungoh jalan, ka geumagun. Ya? Ya, ka geumagun. Ngon nyan na geumé eungkôt meusen, ka gadeng eungkôt meusen. Ngon nyan unta ka deuek gak koh naleueng. Geubi eumpeuen unta. Ngon nyan hana pat boh ie, ka geucok kulét, geupeugét plôk ie. Dan ték makatok nyang laén, nyang model-model nyan. Nyan ék na keunong gobnyan ngon sumpah bunoe? Jaweueb jih lam yahnas. Niscaya tidak kena ia dengan sumpahnya. Bohong, eh? Tah na lom. Na lom dah. Buet haji teuh-teuh. Hai ka taubah lagi dah. Kan? Buet haji ka rukon-rukon haji nyan mandum. Ya, rukon haji wajéb, wajéb haji. Kan nyan nyang kheun buet haji. Ya, jadi sidroe ureuëng watée jak u haji geumeusumpah, "Demi Allah, dalam perjalanan haji lôn, han lôn peusibok droe deungon seulaén perbuatan haji. Lôn khususkan untuk buet-buet haji." Nyan geumeusumpah. Dudoe ka geujak koh naleueng unta. Koh naleueng unta nyan nyoe buet haji. Hah? Ya, magun bak teungoh jalan nyoe buet haji. Adeng keu meusen bék brok nyoe buet haji. Kon. Pertanyaan jih, ék na keunong sumpah nyang ureuëng sumpah nyan? Hai kan teujaweueb juga geupeugah inoe, lam yahnas. Ya, niscaya tidak kena ia pada sumpahnya. Hana geukheun gobnyan ureuëng langgar sumpah. Pakon? Memang buet haji jih. Idéh Meukah nyang buet haji peubuet, kan? Adapun koh eumpeuen unta, nyan adalah sesuatu yang tidak boleh tidak untuk tertunainya haji. Maka nyan koh eumpeuen unta, adeng eungkôt masen, tagun bu bak teungoh jalan, bak surah ureuëng jameun jak. Ya, ikheun lé-lé tu, na magun lam kapai. Teuka nyan jeuet tadi kan, nyoe surah ureuëng jameun, ureuëng jak ngon unta. Ya, magun bak teungoh jalan. Lheueh nyan peugét teumpat boh ie, koh eumpeuen unta, bi eumpeuen unta, bi ie unta, nyan kon buet haji mandum. Kan? Ya. Gara-gara geupeubuet nyan, ék keunong sumpah ureuëng nyang meusumpah bunoe? Jaweueb jih han keunong. Pakon? Karena nyoe adalah sesuatu yang tidak boleh tidak untuk terlaksananya haji. Maka buet nyoe pun geukira nyan perbuatan haji. Nya, logika jih meunan. Nya, huköm meunan. Nyan contoh. Nya, maka dunia yang diambil maksud jih kepada Allah untuk menguatkan ibadat, itu bukan bahagian daripada dunia. Akan tetapi nyan itamong dalam akhirat. Contoh jih, koh eumpeuen unta ureuëng jak u haji ngon unta. Nyan itamong lam buet haji. Bukti jih peue? Ureuëng nyang meusumpah meudeh gara-gara geujak koh naleueng nyan hana keunong sumpah. Nyan peugah contoh nyan lé Imam Al-Ghazali ngat gét jeulaih. Nyan lheueh contoh nyan hana jeulaih cit, nyan kon surah hana gét jeulaih. Tapi geutanyoe hana gét jeulaih. Ya, kiban jeulaih peugah contoh. Ya. Walam yakun masyghulan bi ghairil haj, dan tidak ada ianya Teungku Haji itu yang disibukkan dengan selain perbuatan haji. Nyan hana geukheun ureuëng nyan bunoe ureuëng nyang sibuk dengan kon perbuatan haji. Jak koh naleueng meuta nyang bunoe, bim peue meuta, nyan hana geukheun sibuk dengan selain perbuatan haji. Tapi nyan banmandum adalah berkaitan dengan haji. Fakadzalikal badanu, maka seperti demikian itu badan. Putra seperti demikian badan nyan. Markabun nafsi, kendaraan jiwa. Taqta'u bihi musafatal umur, yang memutuskan ianya jiwa dengannya badan akan jarak jauh umur. Nah, jadi badan geutanyoe lagée nyan deh. Putra lagée nyan, badan nyoe adalah kendaraan jiwa. Kendaraan roh. Yang dikoh lé jiwa nyan dengan kendaraan tersebut akan jarak jauh umur. Ya. Jadi roh geutanyoe berjalan. Dubna berjalan sepanjang umur. Ngon roh geutanyoe nyang berjalan dengan kendaraan. Putra kendaraan jih tuboh geutanyoe. Jadi tuboh geutanyoe nyoe adalah kendaraan nyawa. Nah, nak jeulaih. Nah, kendaraan nyawa. Ya, putra perjalanan yang ditempuh, hai selama sepanjang umur geutanyoe kan menempuh perjalanan dunia untuk menuju keudeh u akhirat. Nah, jadi tuboh nyoe ibarat daripada moto geutanyoe. Nah, moto nyan teuk beuna minyeuk, beuna ie, ya, beuna angén lam ban, beuna teumpat duek. Hana cét, ya, hana masalah, ya. Ya, nah. Fata'ahudul badani bima tabqa bihi quwwatuhu ala sulukit tariqi bil ilmi wal amal huwa minal akhirah la minad dunya. Maka bermula memelihara badan, menghirau satöh badan dengan sebab barang, dengan peue tapeulihara dengan barang yang kekal dengannya barang oleh kekuatannya badan, di ateueh menempuh jalan. Kiban tatempuh jalan dengan berilmu dan beramal. Bermula dianya memelihara badan itu daripada akhirat, bukan daripada dunia. Nyan ban. Jadi, tapeulihara badan, tahira satöh badan geutanyoe supaya tetap kuat untuk menempuh jalan. Putra menempuh jalan, berilmu dan beramal. Hira satöh badan untuk berilmu dan beramal. Ilmu, amal adalah akhirat. Hira satöh badan, memelihara badan untuk ilmu dan amal adalah akhirat. Putra tahira satöh hai. Tabi ie, kan? Tangat kuat badan, tabi makanan. Lian até sijuek, ita peulimbot, tapeupayong, bék keunong ujeuen. Tapeurului, bék keunong uroe. Nyan, ya, ban-bandum nyan adalah berkaitan jih dengan akhirat. Maka geukheun nyan akhirat. Karena meunyo hana tapeujaga meunan, han ék tamita iéleumé. Nyang hana tapajoh-pajoh bu, han ék tabeuet. Hana tapajoh-pajoh bu, han ék tarukuk. Nyan tatiek ju droe teuh meunan lagée peue kheun, lagée ureuëng trien. Ujeuen rhah uroe teuk inan lam uroe. Nyan han treb iteun teuh. Nyan? Ha, teuh nyan kon ka hai ibadat cit. Maka peureulée beuna teumpat meulindong, ya kheun deungon maskan, teumpat tinggal. Naam, in qasada talazzuzal badani wa tana'umahu bi syai'in min hadhil asbab, kana munharifan anil akhirah. Namun demikian, apabila kasad yang seseorang akan mencari kelazatan badan dan akan bernikmat, bersenang-senangnya badan dengan sesuatu daripada ini segala sebab, niscaya ada ianya seseorang itu yang berpaling daripada akhirat. Nyan atra nyang tacok bunoe supaya kuat lam ibadat. Bila kasad geutanyoe untuk meumangat-mangat, untuk meuseunang-seunang, nyan ka meugeusé daripada akhirat, tali akhirat. Pajoh makanan bunoe untuk meuseunang-seunang, meunikmat-nikmat, untuk meunikmat-nikmat segala macam kan. Ha, nyan meunyoe ka meunan kasad, nyan berarti ka keu donya. Walaupun nyang tapajoh bu ngon kaméng. Jadi hana meucéh pajoh bu ngon sie kaméng nyang donya. Ya? Ya, tam donya nyang buta bu ngon sie kaméng tadi. Ya, tam akhirat, nyang peukiban akhirat. Sibuleuen hana sigoe keunong keu, sabe ngon kaméng. Dalam teuntée. Pajoh bu ngon keu masen, meunikmat-nikmat, talazut badan, tana'um, untuk bersenang-senang. Donya. Walau bu ngon keu masen. Kon kasad jih karena Allah, kon kasad jih untuk kuat ibadat. Wa yukhsya ala qalbihil qaswata. Dan ditakutkan di atas hatinya seseorang akan al-qaswatu, akan keras. Nyan meunyoe lagée nyan geutanyoe, ya, tacok donya nyoe kasad jih talazut dan tana'um, ya, untuk bersenang-senang, nyan dikhawatirkan akan kreueh até. Di Masjidil Haram sab'ata ayyamin tawiyah. Adalah aku di atas pintu Bani Syaibah di dalam Masjidil Haram itu 7 segala hari. Hal keadaan aku itu yang lapar. Tawian kosong daripada makanan, ya, lapar. Fasami'tu fil lailatis saminah, maka aku dengar pada malam yang ke-8 munadian akan orang yang menyeru. Wa ana bainal yaqdati wan naumi, dan bermula aku itu di antara sadar dan tidur. Putra geuseru, "Ala man akhadha minad dunya aksara mimma yahtaju ilaihi a'mallahu aina qalbih." Ketahui olehmu, bermula siman yang mengambil nyaman daripada dunia akan lebih banyak daripada barang yang berhajat ia nyaman kepadanya barang, niscaya dibutakan oleh Allah Ta'ala akan mata hatinya. Jadi, meunyoe geutanyoe tameulazat-lazat, tameunikmat-nikmat, nyan khawatir kepada kreueh até. Neupeugah lé At-Tanafasi, lôn 7 uroe 7 malam bak pintoe Bani Syaibah di lam Masjidil Haram dalam keadaan deuk. Ya. Hana geupajoh makanan. Bak malam keulapan geudeungoe suara orang yang menyeru. Lôn geupeugah sang-sang antara teungeut ngon jaga. Neuk peugah teungeut kon cit, neuk peugah jaga 100% pih kon, antara teungeut ngon jaga. Peue teuma geuseuru lé ureuëng nyan. Ketahuilah, ya, siapa saja yang mengambil dunia lebih banyak daripada yang dibutuh, niscaya Allah akan membutakan mata hatinya. Ya. Ya, tacok donya nyoe, barangkasoe ureuëng cok donya leubeh daripada kadar hajat. Nyan neupeubuta mata até lé Allah. Nyan até nyan a'ma, han basirah. Fahadza bayanu haqiqati dunya fi haqiqah. Maka bermula ini itu penjelasan hakikat dunia pada hakmu. Fa'lam zalika, maka ketahui olehmu akan demikian. Nah. Tarsyid, insya Allah Ta'ala. Maka ketahui olehmu akan demikian, niscaya terpetunjuklah engkau. Insya Allah Ta'ala, jika kehendak oleh Allah. Nyan ban hakikat dunia pada hak geutanyoe. Nah, kiban menyangkut makna dunia berkaitan dengan geutanyoe. Geutanyoe hamba. Kaideh, judul jih Bayanu Haqiqatid Dunya wa Mahiyatiha fi Haqqil Abdi. Ya, judul itu. Ini penjelasan hakikat dunia dan mahiyahnya dunia pada hak seseorang hamba. Bayanu haqiqatid dunya fi nafsiha wa asyghalihal lati istaghraqat himamal khalqi hatta ansathum anfusahum wa khaliqahum wa masdarahum wa mauradahum. Ini penjelasan hakikat dunia pada dirinya dunia dan kesibukannya dunia, allati yang menenggelamkan ianya kesibukan, yang mengaramkan ianya kesibukan akan cita-cita makhluk, sehingga membuat lupa ianya kesibukan akan mereka itu makhluk, akan diri mereka itu makhluk, dan akan pencipta mereka itu makhluk, dan akan tempat terjadi mereka itu makhluk, dan tempat datang dan kembalinya mereka itu makhluk. Jadi, nyan peue kheun hakikat dunia pada dirinya dunia. Nyan kesibukan-kesibukan dunia. Ya, gara-gara kesibukan dunia nyan habéh, ya, peue kheun ipeuhabéh. Ya, istaghraqat ipeuhabéh, ipeukaram cita-cita makhluk, sehingga makhluk nyan tuwoe keudroe, tuwoe kepada pencipta, tuwoe kepada pat trok, dan tuwoe kepada ho woe. Nyan gara-gara kesibukan nyan. I'lam anna dunya ibaratun an a'yanin maujudatin, walil insani fiha haddun, walahu fi islahiha syu'lun. Ketahui olehmu akan bahwa sungguhnya dunia itu ibarat daripada benda-benda yang diperdapatkan, benda-benda yang ada, dan bagi insan padanya benda-benda itu keuntungan. Dan baginya insan pada memperbaikinya benda-benda tersebut itu kesibukan. Benda nyang kana, bak benda nyan na keuntungan geutanyoe, dan untuk taperbaiki benda tersebut sibuk. Ha, nyan donya. Ya? Ha. Nyan donya makna dirinya dunia. Nyoe jih donya bak hak geutanyoe, putra. Segala keadaan até yang terjadi sigohlom maté. Ka meunan? Ka nyan donya likot. Nya, keadaan até yang terjadi yoh gohlom maté geutanyoe, nyan donya. Nyan inoe makna donya peue? Benda yang ada, manusia pada benda tersebut punya bahagian dan keuntungan dirinya, dan untuk memperbaiki, untuk mendapatkan, ya, benda-benda tersebut nyan na kesibukan. Hana deuh. Jih donya menyangkut deungon geutanyoe. Kiban donya jih bak hak geutanyoe, yaitu keadaan-keadaan geutanyoe yoh gohlom maté. Nyan donya. Keadaan, ya, geutanyoe yoh gohlom maté. Keadaan lheueh maté, akhirat. Nyan donya, makna dunia pada hak seorang hamba. Makna dunia pada dirinya dunia, pada zatnya dunia, putra, benda-benda. Nyang bak benda nyan na heuet geutanyoe, na keuntungan nafsu geutanyoe nyan. Untuk taislah benda-benda tersebut penuh dengan kesibukan. Itu meunoe. Péng pada hak manusia. Putra péng pada hak manusia. Alat tukar. Ya? Péng pada diri péng méuh, dirham. Kiban hakikat péng pada dirinya péng? Hai, meunyoe péng dinar, berarti méuh, dirham. Peue makna péng menyangkut deungon geutanyoe? Alat tukar. Alat untuk jual beli. Laén iktibar, ya. Ya, beuna. Muphom, ah? Fahadhihi salasatu umurin. Maka bermula ini itu tiga urusan. Qad yudhannu anna dunya ibaratun an ahadiha wa laisa kadzalik. Terkadang-kadang disangkakan akan bahwa sungguh dunia itu ibarat daripada satu-satunya tiga. Ibarat daripada kesatuannya tiga. Ya, walaisa kadzalik, padahal tidak adanya ianya pekerjaan itu seperti demikian. Jadi, meusapat ban lhèe nyan baru peue kheun dunia. Dunia pada dirinya dunia adalah beuna lhèe boh elemen. Beuna lhèe boh kait. Pertama, benda nyan punya keuntungan bagi manusia. Yang keulhèe, untuk memperbaiki benda tersebut, sibuk. Nyan ban. Jadi, na ureuëng geusangka, peue kheun ahad, ibarat daripada satu-satunya nyang lhée peukara bunoe. Benda nyang maujud nyan donya. Alian peue kheun keuntungan insan bak benda nyan, nyan donya. Alian kesibukan insan pada memperbaiki benda tersebut, nyan donya. Na ureuëng nyang sangka meunan. Ya, padahai nyang beutôi majmuk, ya, kumpulan lhée boh peukara nyan itulah hakikat dunia pada dirinya dunia, zatnya dunia. Ammal a'yanul maujudatul lati ad-dunya ibaratun anha fahiyal ardu wa ma 'alaiha. Ya. Adapun bermula benda-benda yang diperdapatkan, benda allati yang bermula dunia itu ibarat daripadanya benda-benda, itu maka niscaya bermula dianya benda-benda itu bumi dan barang di atasnya bumi. Ya. Benda nyang ka maujud, nyang jeuet ibarat daripada donya bunoe. Donya adalah benda nyang maujud. Benda nyang maujud nyan peue teuma? Bumoe dan sesuatu nyang na di ateueh bumoe. Qala Allahu Ta'ala, "Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala." Sesungguhnya Kami itu Kami jadikan akan barang di atas bumi akan hiasan baginya bumi. Linabluwahum, supaya bahwa Kami coba akan mereka itu manusia. Ayyuhum, bermula siapa di antara mereka itu, itu yang lebih bagus nisbah beramal. Kamoe jadikan akan barang di ateueh bumoe akan zinah, akan hiasan baginya bumoe. Fal ardu firasyun lil adamiyyin, wa mihadun, wa maskanun, wa mustaqarrun. Maka bermula bumi itu adalah tikar bagi segala anak Adam. Wa mihad, ya. Mihad bu. Eh? Wa mihada deh. Ya. Tempat tidur. Ayo, nah. Hah? Tempat tidur. Ya, nak miet, ayo. Tempat tidur. Nah. Wa maskanun, dan tempat tinggal. Wa mustaqarrun, dan tempat tetap. Nyan bumoe. Bumoe nyan, ya, firash, ya, tika bagi anak Adam, tempat tetap, tempat tinggal, tempat tetap. Maskan, tempat geupeuteuntram droe geuh. Ya. Ya. Maskana, maskanun kan dari sakana, sakana kan sukun. Nah, nyan sukun kan aman ureuëng meunan. Ya. Sakinah. Mawaddah warahmah. Wa mustaqarrun, tempat tetap. Wa ma 'alaiha lahum malbasun, dan bermula barang di atasnya dunia, bagi mereka itu manusia, itu pakaian. Wa mat'amun, dan pakaian dan makanan. Wa masyrab, dan minuman. Wa mankahun, dan tempat, tempat nikah. Kan? Nikah itu. Mankahun, nikah. Ya. Jadi bunoe apakah? Bumoe nyan adalah tempat. Atra di ateueh bumoe peue teuma? Yang ada di atas bumi itu adalah pakaian, makanan, minuman, pernikahan. Peue macam? Hana le, peue macam lagèe nyang na di bumoe, ureueng bumoe. Tapi tawét-wét, tacingek-cingek saboh-saboh. Mandum itamong lam salah satu peuet nyoe. Nyoe kon pakaian makanan, nyoe kon makanan minuman, nyoe kon minuman, pernikahan. Nyan ma alal ardi. Wa yajma'u ma alal ardi salasatu aqsamin, dan dihimpun akan barang di atas bumi oleh tiga pembahagian. Atra nyang na inoe di ateueh bumoe, ya, ma alal ardi nyan, nyan lhèe macam. Ya. Dihimpun oleh lhèe macam. Pertama, al-ma'aden, tambang. Wan nabatu, tumbuh-tumbuhan. Wal hayawanu, dan hewan. Nyang na inoe di ateueh bumoe ipeusapat oleh lhèe kategori. Hasil tambang, tambangan, tumbuh-tumbuhan, hewan. Keu lheueh nyan tinggai. Ya. Nyang kon lhèe nyan, na inoe ya, kuakheun di ateueh rumoh. Hana. Mandum itamong kategori nyan. Tambang, tumbuh-tumbuhan, hewan. Hah? Air? Nyan atra lam ma'aden. Ayat ma'aden nyan atra nyang geugali, ya. Ya, atra nyang geugali teh. Nyan ban, nyan ho geupeusaho. Ka. Ho keu peugah laju lom. Wa amman nabat fayatlubuhul adamiyyu lil iqtiyat. Nah, adapun bermula tumbuh-tumbuhan, itu maka niscaya dicari akannya tumbuh-tumbuhan oleh manusia untuk dijadikan makanan pokok, wat tadawi, dan untuk obat-obatan. Tadawi untuk pengobatan. Wa ammal ma'adinu fayatlubuha lil alat wal awani kanuhas warisas. Dan adapun bermula ma'dan, tambangan, segala tambangan, itu maka niscaya dituntut akannya tambang, ianya manusia akannya tambang untuk alat, untuk peralatan, untuk bejana, seperti nuhas, tembaga, warisas dan kunengan. Walin naqdi, dan bagi uang. Seperti emas dan perak. Wali ghairi dzalika minal maqasid, dan bagi selain demikian daripada segala maksud-maksud. Wa ammal hayawanu fayanqasimu ilal insan wal bahaim, dan adapun bermula hewan, itu maka niscaya terbagi ianya hewan kepada insan dan binatang-binatang. Nah, hewan dua macam, manusia dan para binatang-binatang. Ammal bahaimu fayatlubu minha luhumaha lil ma'kali wa dhuhuraha lil markabi wa zinah. Adapun bermula binatang-binatang, itu maka dicari ianya manusia daripadanya binatang, akan dagingnya binatang untuk makan, dan akan punggungnya binatang untuk kendaraan dan hiasan. Wa ammal insanu faqad yatlubul adamiyyu ayyamlika. Nah, dan adapun bermula manusia, itu maka niscaya sungguh terkadang-kadang dituntut oleh manusia akan bahwa dimiliki ia akan segala badan-badan manusia, liyastakhdimahum, supaya bahwa dituntut khadam ia manusia akan mereka itu, badan-badan. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Muhammad. Ya.